2,000 years later. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye añáre yó aramiyat raikké. Onora beggúnore yó aramiyat raikké buli acá gorongor. Aiyédde macor mazé Chicago mazé uggwá bicí boro ijtema óibo, zibá niki sára duniyar ijtema. Yar age 45 bosór age óilde ijtema. Ehón aijja thaimor mazé sirif duwá manúic baki asé dé. 45 bosór age zibá niki ijtema óil, íba mari giyé dé manúic, ér bútottún sirif duwá manúic ehón baki asé dé. Ína bicí ehón boro ói giyé. Toi ijtema íba honó sirif Amerikanolla buli ódde no, sára duniyalla buli ijtema íba ódde. Sára duniyattún manúic ókkol aibó, Bangladecóttun, Indiyattún, Pakistanottún, hás gorí ziyán niki tobligor gujja asé, Indiyar mazé Nizamuddin Morkozottún boro boro zimmadar ókkol, Molana Saad sáb ókkol, boro boro zimmadar ókkol beggún ere aibó Chicago mazé. Toi íba Chicago mazé zekkán niki zaga loiyé, 3 din ijtema óibo, 3 din olla zekkán zaga loiyé, ek dinor mazé Amerikanor US dollar 1 lakor dóri, 3 dinor mazé 3 lak, yián ekkán honó eddur mazé zaga no, bicí boro ekkán mall kira gorí loiyé dé. Toi yián ehón, honó yián normal agor dikká no óibo, zendilla niki age añára ijtema óile mattan eddur mazé zai baade goli fari, mosjid mazé óde endilla no óibo. Yián mosjid mazé no óibo, bicí ekkán boro mall, ziyán niki kira goijjé dé 3 dinolla buli. Toi er mazé boro security ókkol tákibo, hár zaga security ókkol tákibo. Toi er hodún usul banaiyé, hodún torika banaiyé. Alum ókkole, boro boro zimmadar ókkol zin niki asé ítara hodún torika banaiyé, zin niki añárattún follow gora foribo, añára zin niki zaiyum ítarattún. Hár ekkán ham mazé torika asé, zehón ekkán niki torikare follow goribo, manúic íba yián mazé kamiyab óibo. Toi torika banaiyé dé iín ki buli hoilé, ek lombor mazé ekkán mail pass, ziyán niki ekkán habos óibo. Ekkán ziyán niki habos, yián 3 dinolla buli. Yián dam óilde 50 tiya. Zehón ekkán niki no kino óile yar dara kini felaiyum. Toi yián 50 tiya, yián dahá beci mazé, inte dahá beci mazé, goli beci mazé yián dahá foribo. Yián sára goli no faribo. Dui lombor mazé óilde parking. Ekkán gari parking óilde Amerikanor ekzonottún 14 tiya tiya dá foribo. Ekkán gari parking goille 14 tiya dollar diya foribo. Tin lombor mazé óilde age añára ijtema zaibar somot bicí boro boro bag ókkol loi zai. Ehón bicí boro boro bag ókkol loi zai no faribo. Ze bagor zoriya ar maincór zaga ókkol nadi zaibo dé yiánolla buli. Sair lombor mazé añára Zoom, tin lombor mazé zin niki Wisconsin, Chicago, Indiana asé iín, añára region 3 iín asé, Zoom tin lomborot óibo, ér mazé leikká leikká tákibo. Añára asé Zoom tin lombor mazé añára beggún tákiyum dé. Toi fañs lombor mazé óilde foto maribálla buli, foto no maribálla buli mana gorí diyé. Zibá niki Hozorot Molana Saad sáb asé, zibá niki tobligor ek lombor zimmadar Nizamuddinottún aibo, íbaye mana gorí diyé fotore mari no faribo buli. Só lombor mazé cuñça, fan iín hái no faribo, iín no háibálla buli mana gorí diyé. Sele kiyólla yián asé bútor zaga, ekkán bicí boro mall, eçé endilla zaga nái háibálla buli. Ar fano hás gorí añárar manúic bicí fan ókkol há, hái baade fanor sir ókkol ikká ikká félai de. Toi yián ekkán gom adot no, ar fan beggúnor muúntun boi baade fanor eddur mane kúli baade há, ar hodún maincóttun sailé ekkán ki no, bála amol no. Toi fan de sele iín no háibálla buli mana goijjé. Ar fan háile yó baáre zai baade endilla saf sutura gorí hái, sefore endilla samba asé, samba mane félai di, endilla cúndor gili feli baade endilla gorí cúndor gorí háiyum. Toi e sówan torika iín beggún hár ekkán ham mazé torika asé, torika mozin añára zodi mainnó óile kamiyab óiyum dé. Toi añára zedún niki endilla ijtema mazé zaiyum, báiyain ókkol así, hár oinno mikkáttun. Toi añára beggún hoóire torika mozin iín beggún añára fúni, fúniyum, fúni baade amol goijjum. Toi añára zodi amol goijjí óile Allah añára beggúnore kamiyab banaibó. Tóile añára beggúne zedún niki musolman báin ókkol así, beggúnore ijtimar mazé zaibade, házir óibade Allah Rasul neilóla buli beggúnore toufik formouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.